15. Nzung ndaauv. Lungh ndiev maanc guoqv nyei mouc fingx mienh, lomh nzoih jiex qaqv baaux nzung ceng Ziouv. Zuangx mienh a'hneiv daaih buoqc zaangc ninh, orn-lorqc haic yiem ninh nyei nza'hmien. Tin-Hungh za'gengh yie mbuo nyei Ziouv, lungh ndiev maanc mienh Ziouv ganh za'eix daaih. Yie mbuo zoux ninh nyei cien naamh nyouz, ninh hnoi-hnoi goux longx mbuo maanc mienh. Weic naaiv a'hneiv daaih bieqc ninh biauv, zuangx mienh njien-youh daaih nitv fatv ninh. Longx hnyouv baaux nzung ceng ninh nyei mengh, ziepc zuoqv nyei dorh ziex haih njoux Ziouv. Weic zuqc Tin-Hungh zoux kuv sic hnangv, ninh yietc liuz hnamv lungh ndiev zuiz-mienh. Yietc doic yietc doic mienh zipv ninh en, Tin-Hungh yietc liuz yaac maiv goiv yienc.